ngithetha naye ngokuthi nandibuza uba ubika njani nawathumela ke kulungile mfowethu mina besacingela kodwa ke xa usitsha mnandi sekwidla ngoba abantu sake savela emadodaneni nenye indoda asifika phaya banodlwana emadodaneni sinke kahle sinele iblaze emnyama isinele emnyama ishirt emhlophe grey trousers emnyama nesihlangu semnyama safika emadodaneni ngoba siyayazi abalimi abanxiba kanjani fika kwethu phaya sangena basoya bathatha hayi baqhuba into yabo bawugqala ethubeni babuza into yokuba singobani sizothini sazichaza ke into yoba singobani sathi uba sizojoyina umanyano abatata azange basilibazise basikhombisa umnyango apho ungakhoyo uba size sesisazi ubana besixelela bakunkulu sagxothwa now semka besobabili nomhlobo wam sashiya umanyano sabashiya apho kodwa isimanga yinto yokuba bathi xa kufuneka kululwe amagosa aphaya kwanondaba yalabatata abaya kunomhlobo wam beyothi kuye wena ukulungela uba ungaligosa lethu ndithi ke kuye abatata bayasibezela bangathi baligosa kodwa bafuna uba mawujoyina umanyano enonyaniseni wayulwa bewaligosa phaya kwanondaba umanyano olunxibe ngoku selenxitywa ndini oko wayekengo waligosa wenza yonke into enkonzweni eyenziwayo umbukeli gosa yonke into kodwa nje umanyano longazange aphinda kuyele kuyo ngathi ke xa ndisithi mna ndizonkqonkqozela iministry nam ke kodwa ingekabuyeli incam emanyaneni umfundisi owayekhonela loPreshudant Boyce wathi awuzukwazi okokuba uyongenela iministry umanyano ungakhange walungele kwafuneka bandibuyele ndiyonqonqoza emanyaneni ndaya ke ndiyonqonqoza ngoku xa ndisiya phaya yaya ndinxibe ijini yesikipa nesensi ngathi xa ndifika phaa abatata bacula lapho besithi nakanabimona bathiwa ke sibona umona okhoyo phakathi kwethu ngubani waphi ndazichaza babuza uba uzothini ndathi uba ndizojoyina umanyano babuza uba ndithunyiswe yintoni ndabaxelela emva kokuba ndifaka ke isandla babesenzile bandithandazela bathi siyakwamkela ke emanyaneni ngawukuba ke ndaxelelwa ngezalo ndandizinxibile uba ke xa uza apha umasihlangu semnyama ikawusi emnyama ibhrukhwe grey isheti emhlophe itayile emnyama neblazer emnyama abe ke ndingenile manyana umhlobo wam yena wemka wayongena kwibusiness so waqhuba ngapha ubukhokeli waqhuba ubugosa kodwa wabeyotshona kwibusiness leyo manyano wathi ayingaphinda ndiyibona namhlanje ke sizawucela umzalwane uZichumane asondele akwazi ugasela uba azothi uThixo uzokwenza umbulelo ngoba noba wayegxothiwe kodwa uphile ugasela ndiyamazi kakhulu sakhulela kuye apha eFrankfurt intombi umakhulu owayekhonza phaa kwibandla lamaRhabe Congregational uTata uwemile into zonke sinikela into zonke
yiyo leyo sakuthi. Wow. Buliso tata Bashumayeli, omama, otata madodana. Oh yes. Bulise mkwaya yasekhaya, omama umongamelikazi Magameni, naye umuntu omoyo welibandla laKristu. Molodati. Umsundu uyangishonga. Kasela. Ngoba into zami zaziwa nguye. Kuba yingiteko ibibhala kwempilo. Oh man. Mhlawumbi ngendaba. Kodwa ke kube ngaphambi kwempilo. Oh yes. Into ekwazi ukuvuka avase axoxeke. Kuthiwa mandizapha ndizokubiza abantu. Oh man. Abafuna ubulela uThixo. Amen. Abonyaka siphuma kubo. A year that was. Ay Kasela. Njengoba njena ndinge ngushumayeli. Vemve. Ukuba bendizashumayela. Ewe buthi. Bendizawubeka into apha ethi. On the grave. But yet in his faith. Oh man. Into that speaks about a paradise of faith. Ela kama ngifunza lo. Phakathi kokubili, kodwa phakathi kwalomlilo ubone ifavor kathini. Oh yes. Oh yes. Kasela. Ukuba abalise ngonyaka nezinto wonke umuntu odlule adlule kuzo. Oh. Last no last. Nendawo bekizwelisi into ethi we are hard pressed. Oh yes. Perplexed, but not in despair. Persecuted, but not abandoned. Struck down, Swilda. but not inye ukuzothetha nje ngefavor kaThixo xa ndibeka le nto ithi in the blink ngeba ndizithefumoni phambi ndithetha ndikasithetha ndathi a year advance umna personal Kade. and in business amadoda endihlala nawo ayayazi uba ndithetha ngantoni kodwa in the midst of all of it Kasela. uThixo usemhle useza kwamhle nakwamhle andifuni uyenza Oh man. ndizawuthi nje mna ndifuna ubulela uThixo qala
Oh man. Gasela. Ngifuna ukuthi ke hakule Yes. apho ngihlala khona. Ngibulele uThixo ngo-10,000. Amen. Yebo uThixo ngiphe ithemba yoba ngingakwazi nje ukuqeqesha abantwana kodwa ngizibone mina abantwana abafana nabo. Oh man. Ngidlula uNtulu. Ngikugasela mna Mvelo. Away. ungqondo osuthofa basathi abayile nkulu. Ole. Noma ngeke uJaji. Gasela. Ngizalwa intombi yaseMandaweni. Odile losozo. Chini. Ngidele. Aman. Utata uzalwa ngomvuli. Ama. Intombi emhlophe bakuthiwa nguNcebe igama layo. Oh man. Ubhayi uKhesh. Yes. Ikonje lezinyane ezibhadwe amafili. Siya. Ngibulele uThixo ngalo ntombazana Aw. engasekhoyo emhlabeni. Ukuqashele khona bengizawuvuma uYesu wena umhlobo. Aman. Ukukhumbula nje nokushukumisa amathambo amhlophe. Ngitsho ke ngenye i-10,000 rand. Wow. Ngifuna ukugqibela ngentombi ekuthiwa nguZakina. Okay. Umama Juna uJiyana Mzulu. Ukubevu. Umama uNene intombi eyayitshatele eMandabezini. Oh man. Ngangizalelwe emtshatweni kodwa ngenxa yobugebenga Udebendle. nahamba ndaphela ndiyohlala kulo mama Yes. apha eGqeberha. Gasela. Ndakhulela kwinkonzo yamarhabe. UCCSA. Yiyo le nto ndisithi nina nonke ndenzani ngoba ndikhuliswa lixhekwazi. Nakumama Khuzi. Esasisithi njengoba sikhula sinengqondo yoba inoba kasithandi ngendlela esithi thina ukhohlakele ngayo. Kodwa kunamhlanje nje umama wathele ayokhululwa nguNtulu. Sibona into yoba ikhensa iyamuntu Oh man. iyamgciniba kodwa kadala. Wow. Ndacela uNtulu ezawuhamba bheke eRhawutini. Oh Nkosi yami. Kusebusuku umama sesihambe sigoduke sibheke ekhaya. Sihambe ke siyothandaza ngaphezu kwaXhekwazi ekhaya. Nangoku ndidla ngokuthi ndifunda ukholo apha kuyo uNtulu. Oh madoda. Ngoba xa kusebusuku Yes. sokuthandaza ekhaya asinazimoto sobabili. Oh man. Uzawuhamba abheke eRhawutini. Yes. Sahamba sagoduka safika sathandaza ekhaya. Wamcela uNtulu uThixo umama makakhululeke. Oh man. Wathi mandimleke apha esilobhini apha eqolo Hey. ngo-9:10 ebusuku. Oh man. Ngathi nomfu uzawuyandala eRhawutini exesha. Hey. Kodwa wafowuna sasa wathi ndiyabekaphi. Amen. Elo xhekwazi lilo elasisondezana ngasana Oh Nkosi yami. ngeyi-10,000 rand. Hey. Lokumaduna Yes. into efane ngoba umamaduna uzalwa ngagasela Chini. njengoba nam ndingugasela. Yes. I would just do Uqobo wemfuzulu ndibulele uThixo kulo nyaka. Izinto khange zenze kulo nyaka nanjengokusazi. Kodwa siva inyaka siphilile sonke. Ah. Yonke into esiyinqwenelayo isenzeka ebomini. Simcela ke kanjalo uThixo into yoba ezinye iimfundo inconsistency ebendingazikholanga bendicela uThixo into yoba makenze ngegama Inkosi yethu enkosi. Yonke umntu ofuna ukubulela uThixo ngemvulo yakhe okanye ngaloo nto afuna ukubulela ngayo makasondele ngaphambili. Enkosi. Ete kwa yake. Nkosi Gasela. Sizawucela ke siseyenzela usizethu apha ngaphambili udlamini ucela naye umzuzu nje kukhona umuntu ongakucela umzuzu angasondela lapha ecaleni. Chama kasijatu.
Ubulela lo mongameli lo mfoka manje indoda eliphulanayo nawe kwemali eyathi ke kabona kuphela wafika nale nkosikazi wathi ukha sakusesenza uzani pha kuzwa umntana ba endala lonke lalibombe akuthi kuzophula isikwenza benginayazi baba inyama iyafa ishe uphule inyama ngoba lathandazelwa lokufundisa yabona ke kanjalo phansi ngoba bethanda funda le ndawo yamantombazana esekhulile kulalo kithi yenza uYesu pha uYesu uthi kulalo ntombazana yabona kusilinda nangoku selefutshane into ba abo bamnqulayo uThixo anqule ngenyaniso ngizothi xa sabadala bemali iphelile usajonga umuntu kule nto uyiphethe uzawuqala usathana umgqibi ukhawukile yebo jonga lapha amfuna ukuzasukela ngosekhe ngomihleli apha ikhona sumayela ngogwebu banguyonke empilweni 2005 safika phaya khona zikhona impawu zentoba ubele emlilweni kodwa ngenxa yofefela Thixo Dlamini xa ndimane ndibona befundisi besenzela i-farewell sesisiphithi sakho sengasese-farewell for Thixo le envelope ubona iqonda uyizisa abantu uyizisa Thixo ufundela ngcina cela nje ukuthi kasela ngikhaphe nje 3,000 nje xa usenza le Thanksgiving yawuqaphela kuba le 3,000 nayo iphiwa pexi elingelamali kodwa uThixo mandiphathe umzalwane wami uba ndizise ngikwazi ukuzonikela mayibonge umfana sizawunikela sizobekela njengokusizethu phambili emva kokuba sifumane ilizwi lenkosi sivume uThixo uthini nakuthi iyalemina namhlanje bawukhona umuntu odinga ukwenza i-testimony akhondo ayenza uThixo nomcithi kodwa bamcela ke ngoba size ngaphambili kokumaphuzeni khona phakathi kwethu omnye wokhokho bebandla abadala thina ke bandleni sasingazi njalo futhi sasisiphela sazi ukuthi amkhulu abanye amabandla gogo siyami babela abafuna ixesha elide apha phezulu so xa simbone khona phakathi kwethu siyabulela kakhulu ukuthi basebenzela khona sini
umshado. Loyika nokuthetha kuba phela kanithetha. Wawusandile. Usathana mfundisi ushadene nendawo futhi. Njibani umbonile umntana intombazana le ephethe ezinto zenqondo ezikhumshana esikwazi ukutsala imali esifonini. Tsale ekhaya sakasithetha ngomnikelo khawuleza ndakhupha ndafaka nezinto okwenza zabazukulwana. Kwathi abasalayo ngathi bangana khona ugadi smash ke lalo ba mhlawumbe babeheli bafuna ukuthenga nje. Bangana balifika yebo isikoneni lokukhoneni sengithi ngiyoleke dole ngokunelela. Yasenibizile bazana sibile ngojati wekuyosebenza kwakhe. Kuba mama akunikelo wakho lo mnikelo wakho uzawumatha nawe yena ungaphambi ngoba yiya. Ngizabona bayimala. Ngoku xa besendimsebenzela ngomntana omncinci umane kuzapha kumama uzawunikela ngamali zawunikela ngo-300 iya kofa lefoni ayikukwenza yo xa sebemthethile abefundisi abantu abangayaziyo ndingumisi Maphuzeni. Ndiyinkosikazi yakwaBhelengile. Yamahlulu. Ndingathi ndisithi mabaphakama abantwana bami endibafundisileyo abanye balapha emva kwam. Abanye bagcwele apha abanye ndabone begqitha apha. Ndathi naphakathi mkhulu yehova. Ndinento ethi indibalikephaa nje. Bayacula, bayajayiva. Kufundekela usawule apha othi ababenabo babona ngokunengi khanyisela. Kodwa abalivanga ilizwi elithi Fundisi thethe nami ilizwi namhlanje imfundo lithethe nami liculo lithethe nami behlanya abantwana bakaThixo kulendlu. Besithi sinezinto zonke thina akulinazo nanina esithi kulelani Yehova nela yakhe inaphakade wadala Israel esithi makabongwe ngokuncela yakhe naphakathi. That's the little ngoku sendimapho ngithi 3,000. Kuba yakhe nasengibalisela utshilo kudala ndihamba andincinana. I've seen it all, I've done it all. Aphinde kule ndawo nakuba inzima ndibela khona kodwa oMyehova wandihlwitha kamhlawula wandihlwitha wathi ewe ndinenduku yamfundisi ezinoba ndikuyiphelelile kwaxa ndikwazi Yehova ndithi uthembisile wathi awundiyekela uthe wena undishiya hayasalanga nabo wasalanga hayasalanga ndiyakuxolela
because I can't live my other abantu bonwabe kakhulu ndiyabakhumbula ndiyaba-understand but uthembisile ndihamba nabantwana bam ndihamba nabazukulwana baqondile benditshontuza batshona ndikhapha amagazi apho ewe intombazana abathi mama xa bethetha emibhabhulawuzi bethini uyathwala awungeni nje awungeni nje mhlawumbe zinqamule ngoba ndawuzulama thetha nabo nabo bonke oqoqoza nabo ndithi nje uthi kubanjwa ngebhaki mntanam ewe umbabe ungahlukani nayo ewe ethe ndakakuyekela kakushiya unyanisile xa uphazana alisathethi nayo ndithi kuye uthembisile uthembisa nakuye bantwana uyathembisa wena uyathembisa mntanam utsho Thixo uthembisile malume ke nguyise wakho ndiyekazi kephaa kulaa ndawo andifuni uthetha ngawo andifuni uthetha ngayo ndifune ungaphinde izigamlamyela sikulele kakhulu umakhula napho nalemizi ngoba njengoba asikaphinde asukela 2000 abheke phezulu 2000 osikakhulu ngomakhulu bethu abesikhulela kube enkonzweni kakhulu abephakathi ixesha elide kakhulu nothatha siyabulela kakhulu cela mfundisi umakhaphela phambi kokuba sesisele sinikele umsiphilisi wenkosi ukuze xa ugqiba sikwazi ukuba sizisele inkosi zethu cela ukunikela kweJohnini ukwazi ukuba usichazele ukuthi uthini Asibuleleke kumongameli lapha ekhaya sibulela ke kunonke amende kumagosa ukusikhokhela kule nkonzo yokunikela sinikela sibulela uThixo Sala-ke ikhapheni xa sizawuthi kwethetha nathi kule nkonzo ukuvuma sonke ngamhlelomnye itulo lesithoba sithi mazithi ingqondo zethu zimbonge yabona kuba inyama zakhe zini ngonaphakade ilembesi yokugqibela yesithandathu kokokuthi akakho nje ngenxa yokuba inyama zakhe zini ngonaphakade selingeli nazo Yeah.
Bake Seketi, Bafundisi, bonke Nkosikama Khoyo Fenkonzo, ashumayelile izwi likaThixo, ikwaya ehamba nayo ne-worship team, Mama Mantini nabo bonke omama bomthandazo, ngoba abathiwe ezibekeli one way, libahle. Bantu bonke osiyama abahlonitshwayo kwindawo ngendawo mhlawumbe nokuxelenda nasekuqaleni ixesha ke leecawa ezine phambi kweyokuza kwenkosi yethu Yesu Kristu. Ixesha elisixhokonxayo sikhumbule isizathu sokuza kukaYesu Kristu mhlawumbi. Ngelikawa yanamhlanje yesibili and umgomo wayo okanye i-focus area yayo ikwindawo okanye kumcimbi wokholo peace. Yonke le nto bashumayeli ufumanisele uba ezinye izifundo esizibekelweyo namhlanje zwadwa umprofethi uIsaya ethembisa isizwe ngokuza kwekumkani ozabuyisela ubukumkani bokholo. Sela kukhona basingafundanga izifundo ze-lecture ngenxa yomgomo wale nkonzo. Ngeliqwayo namhlanje nasi into ebalulekileyo ngokwekhalenda yobuKristu. Mfana ekhumbuza bonke abakholwayo uba uYesu wenza kwihlabathi elaphukhileyo ukuzisa ukholo phakathi kweThixo noluntu. Kwesibini yazikhumbuza ukuba sonke thina sizibiza ngokuba singamakholwa abamkela uYesu Kristu njengomsindisi nenkosi yethu, ukuba sifune ukholo ngaphakathi kwethu, sifune ukholo nakwabanye abantu. Yokugqibela kwenzela udlula kuyo yinto yoba ngeli cawa yomgomo wokholo ngokwekhalenda yobuKristu kamalanga yicawa esixhokonxayo basicinge ngendlela apho singabakakazisi okholo kwihlabathi eligcwele izixhobo. Ngoko esamele senza lenkonzo yombulelo ngaloo mini injalo kwikhalenda yethu yobuKristu. Sikhokelwa ke zezifundo uThixo asikhombise zona. Sathabatha incwadi yendumiso yekhulu elinesiphetho. Safunda ngokumemelelwa kombulelo ngenxa yamandla kaThixo okuhlangula umntu. Uthi lo mbhali ngendlela engummangaliso. Isifundo sethu sesibili sathabatha ivangeli lokuqala isahluko seshumini nesiphetho. Sabhaliselwa ngendoda ethe yawuhlangulwa nguKristu, ayahlala phansi yabuyela kuYesu Kristu izise ezikithini sezifundo zosibili umbulelo uThixo ngenxa yenceba yakhe ayenzile. Esokuqala simemelela kwisizwe ukuba masenze umbulelo. Esesibili sibona indoda engakhelelwanga uba mayenze umbulelo ngenxa yamandla waboneyo kaKristu yakhe. Abuyela
ukuthi bambapha nansi post othi give thanks with a grateful heart. Uzisumbulelo ngenhliziyo enomkhulu. Inhliziyo enye yezinto ezifana inhliziyo yethu imayithe okanye izale umbulelo xa sizobulela. Ukuyazi ukuba ubani nalo sibulela. Ukuyazi isizathu esibangela ukuba sibulele. Ukukhumbula uhambo lwethu nalo sibulela kuye sifike kwindawo ethi uba ebengenalo lafebezile. Sena ke sile kulaa vesi yokuqala. Ivesi esiyazi kakhulu ethi bulelani uYehova ngokuba elungile, ngokuba ingunaphakade adlule lo mbhalo awusho kule vesi yesibili. Ngambona imivesi ezibili kodwa sisivakalisi sinye. Athe emva kwekoma mabatsho abakhululwa bakaYehova awabakhululayo esandleni sombazi. Bulelani kuYehova ngokuba elungile, ngokuba ingunaphakade inceba yakhe. Memelele ithi mabatsho abakhululwa bakaYehova awabakhululayo esandleni sombambezi. Xa uthabatha iBhayibhile yakho uyivule ngqo esizikithini wamkelwa yincwadi yeNdumiso. Esizikithini sencwadi yeBhayibhile xa uyivula phakathi wamkelwa yincwadi yeNdumiso eyingqokelela phakathi kwezinye izinto ezanazo, eyingqokelela yobungqina babantu bakaThixo ngomsebenzi kaThixo abangabaliselwanga nabo kodwa abawubona ngabo. Wathi ngoba hlangula uThixo bazisa ubungqina ngosini ukwenzela uba isizwe esilandelayo sifunde apha kubo ngamandla kaThixo. Inyaniso le nto iphuma kuyo ukhona umuntu ongenayo. Xa uvisa ubungqina nalungena kule nto ufumana amandla amasha uba le ndlela iyahamba. Kodwa ngesifile kuyindumiso, indumiso 107, ababhali bendumiso bayibeka kwicandelo abathi licandelo lesihlanu. Ngoba indumiso ezidla xa usifunda zonke fundo yoqala uthi zahlulwa ezithwali ezinhlanu. Lesi kuyo licandelo kalincwadi yokugqibela. Psalm 107 uvula le ncwadi yokugqibela ephethe imibulelo neendumiso zabantu bakaThixo bebulela uThixo. Akathathwa yena mbhalelo. Kwaye nababhali akho nomntu abasajestayo kodwa uthi xa uyifunda apha kuyifundisisa ufumaniseka ibhalwe emveni koba abantwana bakaJuda bebuyile ebuthindweni eBhabhiloni. Uthi xa uyifundisisa kuyo nangona ebulela lo mbhali esithi makubulelwe ngokuhlangulwa kwabantwana bakaThixo nguThixo esandleni sombandezeli, ubone aphuka ukuhlangulwa kwabo eyimputhapho babe namakhobo kakhulu. Ithi ke bayiqala lendumiso yokumemelela uba makwenziwe umbulelo ngenxa yokuhlangulwa komntu nguThixo
uba ulelani uyahova uThixo wenu embiza ngegama uyakwela uThixo wakho igama uThixo asintrodusa ngalo uMoses uthi ke lo mbhali kule ndawo nifike kuyo beningaqhazani nithi uba ungabani kodwa umntu umbulelo funeka buzise at the center yombulelo into esikubayo kubulela kuThixo ngamandla esinawo ayikhayisa ngengozi kodwa sinika ubungqina kuThixo ukwenzela abantu bakaThixo bafumana amandla kokubuqa amanye amazwi uthi lo mbhali uzuko kuThixo yedwa lento ngesatini kuthiwa solitude gloria kuba uzuko kuThixo yedwa esokesameke simenyelelwa enkonzo kuba umbulelo ukuThixo yedwa uThixo wazana nawe ngqo ubukhatheki wabeka amandla omKristu ndifunde uba awakho ngaphambili noma sizawugqiba unyaka nje amandla omKristu awakho ku-2026 awakho nalapha eyasini kodwa owafumana amandla xa ungongemva ubona izenzo ezingumangaliso kaThixo ebomini bakho uqonda uba noma ndiyazi kuzakwenzeka iphambili uThixo yena uba nguThixo wakho shokela ukubani uthi kuba ayikwalifaye wakuthetha uthimba kuba izinto akumele lesibhalo yaligama lithincela balixolila ngendlela yabona abantu abafunda iBhayibhile zesiNgesi abathi nceba Messi kodwa uthi omnye umguquleli because his faithful love never akunike umfanekiso kaThixo ophethe ibhasisi ngobozi egwelela uthando lukaThixo emane likhosela futhi kodwa ayipheli yona his faithful love never because his love endures sithi loba asingameli kodwa uthando lwakhe uThixo luhlale lukhona lusikhona amanye amazwi uThixo kwesisizwe nikule ndawo enkulu ngenxa yothando lukaThixo nothing else ayomithandazo yethu ayingomandeli kodwa luthando lukaThixo ndihlale ndithi nokuThixo uyamithandazo kakayiphi Thixo wandithanda kuqala uyekakayile oyumbhali ukoleke igama lithile asebenzise igama ngule athi compassion athi kube yemile uvelwa kwakhe lumbi yabona ke xa ujonge igama ikuvelwa kumele ujonge kwizenzo uvelwano ayingomntu obanosizi kuphela athi shema uThixo akusikele lusizi luthi lajonga kwimeko yakho enzinto ngayo athathe le ntombi yakho ayithathe lapha kuye uThixo wethu uThixo athi intombi yethu ayivale uThixo oba nabantu abangenanto abantu abadike embangweni abantu abadinga uzama ujikajikana leli gama lithini kodwa ndicela okwesithathu sijonge leli gama ngokwesibhalo izibhalo ziconsistent ngoba inweba nangona sinosoloko siyileta noba bani kodwa ukhona umahluko phakathi
uThixo eleke waliyekela kwizandla zentsana ngenxa yezifihlo zenu ezinkulu kodwa inceba uThixo walihlamba. Kanake siqaphele uba lo mbhali ukwalifaya levesi ethi bulelani kuye kwakubelungile kuba ingani athi it's fine, God. The challenge about between verses 4 and 9 What
okokuqala uThixo ebafanisa namadinisa azishile as a God who provides. Okwesibili uThixo abafanise namabandla omnyanzi azishile ngokukhulu. Jonga wesithathu ephilogoma. Ukuya kuvesi 17 osho kuvesi 22 bethuma ngawela oba ngahlonipha ixesha. Uthi umbhali konke ukudla kwawo kwabalisikizi ukuphefumula. Befika emasamba. Amanye amazwi imeko balindele ukuthi zabanye ukuba bagaxeleke kwizipho. Kodwa in the midst of that, zange baqale phansi banikezele bayazi umuntu wokhalela kuye bathatha uxanduva bayiphosa kuThixo bathi bokukhama waphendula uThixo. Sonke siyiqaphele okufanele online. Ithi nabo wathumela ilizwi lakhe peace wasiza
uyayazi akakwazi ukuqhubekela ngobomi bakhe business as usual engakuyelanga ulowo umsindisileyo. Soke family kwesifunda ngoba lo mbhalo webhayibheli bemele bakwazi ukubulela uluku sichilela umbulelo sisenzo sokho yona ukuthi uyafukela kayindulula uthi phakathi ukholo lakho lokusindisa sombulelo senzayo ayokhayisa kodwa sikhona khona umbulelo sisenzo sokho ngoba mbhalo webhayibheli yasemelela apha ubaba kwezimbulelo uluku uthixo umbulelo uthixo reflecting kwizinto uthixo akwenzele zona ezaziwayo nezingazaziwayo kodwa uzawushilela uthixo wasabele umfo ezobulelo ensokuyashilela ba umoya yethu yobulelo ibe abakundawo ibhatekane le ndawo ukuthi mabambulele Yehova ngenxa yezenzo zakhe konyaka abantu kwisizwe abaphila kuso uthi lo mbhali ibone umangaliso kaThixo izalike ngobulelo. Thixo simkhonzayo angenza ntoni na ukuhlala uthixo wabona ilizwe lokuhlambulisa uthixo wakhokhoza yena kubo wakhokhoza uthixo weza wazoba umuntu ebantwini ukwenzela uba sihlambulwe ubumnyama besikolo. Yile nto yakuJohane wenzela uthixo ukulithanda kwakhe ihlabathi wazama ukwenzela bonke abakholwayo babe nobomi ngokuthixo simkhonzayo unothando ngofuna so kule nkonzo sibulela uthixo ozithila njengomphilisi uthixo ozithila njengomhlaba uthixo ozithila ngamaxesha onke kodwa kwiimeko esikuzo kamente zezingafaniyo uthi lo mbhali khalani ubuyesu inkosi yethu ezikomkameko yakhala kuyehova singobani nathina wathi wokhala kwaphela siqala ngokumemelela izenzo zikaThixo singaphelelanga kodwa sihambezeleke ehlabathini. Yile nto iqala isithi the other side is awaiting. Xa uwela ubheke ehlabathini uqala ngokuzama nakhe nakutishala wamadodana ePretoria yayisithi indodana yokuhlala kwazi ukushumayela ithi tishala ngikwazi ukushumayela izinto uba ukhona ukushumayela ujelele phi sisuka esibhedlela in fact that is at the center yamawisi kuba thina we've got the spirit of being a missionary apha ukuthi singabavaleki apha kwinto esiyithethayo sitshayikome la Yesu kwandunayo kuwe nawe amanye mawasanele nami siyazi ukuba sinesisimendele esizwe sesibulelani kuye uthi belumphathi abatsho bakhulu ngicela siyekele thina bentesayo ngabentandazo sithi abantu 85 sithi khangelani esibono isibheke sikhilwe ngumsindisi owaphela uthi nokubathi esihambele umnyameni singenalo ukhanyiso ezihambe konele
singakwazi ukukhuluma kodwa uThixo wasinceda yena wasinama yena asenyuke nalo sithathu. All the way now was
In Jesus Christ's name, amen. Osikakhulu sizazama ukuphelele express sicele ngiphinda usondele ukuze sikwazi ukubheka phambili. Ongabinga befuthi sibone badlali okufana nobeni. Ngicela abazalwane noma ubawani ciao uzapha phambili ozo kasike ngicela ukuze phambili umphathisa we-ANC abaye Moshe Baumgeli siyacela izamapha phambili kufuneka ngikubuke ungaba ukhona uTabemungu Inkosi. Osikakhulu masibulele kakhulu. Sizawucela abesondela abazalwane bethu Nkosi yami besiza ngaphambili. Sicela abafundisi bakwazi ukuba baqinise izinto zabo kuwo. Sicela uTata uMakhananda aqinise lena yokuqala. Sithathe ithuba Nkosi lokuthi kotata nomama aba balapha ngaphambili into ekhoyo ntata uNcuka obefanele bawulapha kunye nabo sime apha okuzokwenza amazwi okubulela namazwi okuthatha ucela aba bazalwane babonayo bamnyapha ngaphambili kulo nyaka uhola wethu was more than 1.5 million, close to 1.6 million. uThixo wasenzela inceba ubaba ebaphume baye bantwini basacrifice imali zefamilies zabo bazonikela ngazo basacrifice imali zebusiness zabo bazonikela ngazo Nsosi kulela kakhulu uThixo ngemisebenzi yabo namandla uThixo abebaphela bakhona ecaweni bedlala ukubalekisa abantu lokuba njengoba benikele ngohlobo ukhona walonyaka udibane necawe nobithi ikhaphetshu yakubo nobithi itapile yakubo nobithi ithele yakubo idinga itswele yakubo nibona abantu bengasezi konzuli kanti lokuba
Kuthi nje kwawukubuka le-festile abantu sebekhangela ukuzithengela ihandle ye-festile sebekhangela ukuzothenga ihandle. Noko abazalwane ngendlela abasiqhube ngayo bekwinje kule ndawo bawube khona ntaluka ukhona bawudlalileyo it's over 1 million bebodwa. And so i-team lena yebandla edinga ukukhuselwa nokuthandazelwa. Kumele sibathandazele, kumele ukubana sibacelele uThixo amandla amatsha. Ukwenzela ukuba apho bathabathe khona kwande nangakumbi. Simele ukunika uzuko nembeko nodumo kuThixo ngenxa yabo. Simele ukuthi uThixo umhle empilweni zethu ngenxa yabo. Ekugqibeleni ndicela ukuba nje utata uMakhananda ndicele nje nijike ngapha nogqibela liguqe ukwenzela utata uMakhananda anephi umthandazo. Siyabulela bemzali Thixo wethu olungileyo kwangankosi apho bathathe khona ubandisele nanikibona bodwa neentsapho zabo Thixo wethu olungileyo bathi nabanintsi Nkosi bebengaqheliselwanga okokuba unguThixo ofanele ukubulela unguThixo ofanele ukubonga uthi Nkosi ngenxa yale misebenzi ifundisho ukuthi sonke uzibasikelele ke Thixo ubangcwalise egameni loyise nelonyana nomoya ingcwele. Amen. Kosikakhulu ngicela ukuthi-ke ngoku sizawuxhawula nje sawugqiba sibakhulule ukwenzela ukuba sibaphisana sokudlelana. Ngicela-ke ukuba sibakhuselele ithandazo sibacelele sikelele kuThixo. Ngelithi-ke xa kukhona umuntu othi oye kuwo athi ucelayo badlalele khona ukuthi ningavumi okanye nithi ngabeze kuwo ngoba ewisile ungaphela uba ngabantu bavumela yonke into. So kumele ukuba sibaprotecte more especially mna kumele bakhusele kakhulu ukwenzela into yoba bangonzakali ngenxa yokunikela kwabo enkonzweni. Mayibongozi uThixo ke asigcinele bona abapha amandla nangakumbi enzele ukubana kulonyakazayo xa bebuye uThixo yimncedi iibhizinesi zabo kwilevele ezikulu zibe sele zinyukile zikwilevele. Ilizwi likaThixo lithi by this time next year it shall be well. Kumele sitsho ukubana nani uThixo unyaka olandelayo kuzawube sele uthe chatha ngakumbi kwiintsikelelo zakhe. Inkosi igcine, inkosi isikelele, inkosi ibe nani kunaphakade. Amen.
sifika kulo department sithathe njengokuyibiza ikwazi ukubayisa. God is good all the time. Ngikhuluma ngokumangalisa imisebenzi kaThixo. Siyambulela lesivumo sabantwana sabanyana. First ever igroup enkulu kangaka. 309 ngenxa yemthandazo yenu. Naba abantwana ebasondeza kuwe mongameli abazanxiba amathayi e-Children's Ministry ngokwe-identity yalapha ekumkhanyi ngeThathe Street. Ngicela ngibizele amagama abantwana abazali bame ngenyawo kwezindawo abakuzo nabo bonke ababanyana bame ngenyawo kwezindawo abakuzo abakhase ngomthandazo. uLunathi Moyeni, uLiyema Hobo, uBenathi Hobo, Imiyolo Madosi, Sipesihle Ntilinga, Inothando Ntilinga, Alutho Ntilinga, Olokolo Kukhwana, Liyabona Mfuzi, Sange Thandela, Amahle Gqomba, Uviwe Charlie, Onika Gwala, Akhumile Smith, Onika Yomthembu, Uyapha Gwala, Kwandile Nkuluko, Asiyolise Williams, Olothando Khene, Likhanye Lunathi Phato, Lwandela Phato, Liyabona Yohana, Siyakha Mbasa, Sinenhlanhla Phangwa, Sango Phangwa, Thambile Kani, Bukho Sanda, Sivuyisiwe Bukelile, Othandwayo Madikane, Zizivele Madikane, Lubabalo Sindiswa, Lihle Mhlekekhu, Ondela Makhasela, Naledi Jeza, Sinovuyo Solani, Zingce Boy, Mivuyo Gembila, Lihle Daimani, Enzobuhle Nyembezi, Misobuhle Nyembezi, Eyamntana Mfaka, Azama Mbidlana, Inako Bobani, Asanele Do, Akholiwe Alana, Endinako Xoma, Live Fast, Iminathi Mbuka, Ezobo Goti, Lisolomzi Mayekiso, Lithemba Daimani, Phiwe Kongwane, Ayabulela Bindlana, Esha, Z, Kwezi Nganu, Iviwe Nganu, nabo befisi abantwana sibazisa ukuthi badlale amaqhinga phakathi kwabo kukho i-CMPs ezimbini, Solwabile Ntwali lo uthethayo kunye noSisi Avuma Ndlovu. Sakhona sicela bazingile. So there's an Ababini, the Feng Kolbom, with no Akama Zoom.